Komunidade no autoridade lokál suku Fatuhada ezije governu atu hadi'a lalais estrada iha Loromata, tanba rai-rahun prejudika komunidade nia saúde. Iha fulan hirak liubá, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, sobu ona komunidade nia uma besik 200 iha Loromata, aldeia 03 no 05, suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, hodi halo alargamentu estrada iha fatin referida. Projetu alargamentu estrada ne'e, komunidade no autoridade lokál sira mós koopera di'ak ho governu hodi fó fatin ba dezenvolvimentu. Maibé hafoin governu halo projetu alargamentu estrada ne'e la'o, komunidade lamenta tebes tanba seidauk iha kompañia ida atu kontinua hadi'a estrada ne'e. Ho situasaun ne'e, komunidade no autoridade lokál husu governu atu fó fiar ba kompañia balun hodi bele hadi'a ona estrada ne'e, nune'e bele asesu fali ba bee moos no evita rai-rahun. Públiku nian. Ne'e iha rua. Ida nia iha indikasaun direta, ka adjudikasaun, nia hatudu de'it. Ida fali sira tenke ser kompetisaun. Kompañia sira halo kompetisaun, depois mak sé maka manán tender, entaun nia maka implementa. Tanba ne'e buat ne'e ita bolu dehan prosesu. Mas kuandu komunidade nia ezijénsia hanesan ne'e, governu mós bele iha ona atensaun, di'ak liu ne'e halo adjudikasaun ba lalais implementa. Ida ne'ebé mak sobu ne'e, hanesan JR Construction ne'e mak sobu, iha haruka ne'e mak implementa ona ba lalais. Ne'e tuir ha'u-nia haree ne'e hanesan ne'e. Mas ne'e, ha'u mak fó sujestaun de'it hanesan ne'e, maibé depende ba Ministériu Obras Públikas. Ministériu Obras Públikas. Maibé Ministériu Obras Públikas mós tenke hatene populasaun ninia be halerik ne'e. Halerik hanesan ohin bee la iha, rai-rahun suar, ahi halo kotuk tiha seidauk liga, balu seidauk desliga. Ne'e halo komplikadu be sira komunidade. Entaun, na'i-ulun sira tenke hola desizaun ida ke lalais, atu nune'e populasaun sira labele hetan impaktu fali. Ba Obras Públikas, foin lalais sira mai, ita koopera ba malu, haruka sira sobu, maibé to'o agora kontinuasaun la iha. Ami-nia ezije nafatin, ami husu mak ne'e. Se di'ak, tanba agora daudaun tempu anin, entaun rai-rahun maka'as, depois ami bee mós la iha. Ne'e ami-nia ezijénsia ba Obras Públikas, haruka kompañia ida ne'ebé mak atu mai, atu hadi'a karik, favór boot ida, haruka sira tun ona. Ema sobu to'o ne'ebá estrada aat hanesan ne'e, ami husu ba governu sira ou kompañia sira bele mai hadi'a tiha ba tanba ami loron kalan han halerik rai-rahun. Ne'ebé ami husu ajuda ba kompañia ka governu sira bele hadi'a tiha ami estrada ne'e. Tuir informasaun husi autoridade lokál suku Fatuhada, estrada ne'e iha fatin balu luan ona, maibé fatin balu sei presiza atu loke tan metru 2 ba karuk no metru 2 ba loos, tanba sei kloot. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e parte tékniku BTLP monta ona perfíl bee ida iha Loromata, atu fasilita bee ba komunidade iha área ne'e, maibé bee la iha. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho Ministériu Obras Públikas, tanba loron feriadu. Abrão Amaral, GMN.